magsala. Pero fuck you dida sa mga lipong na iba. Diri ko gintatanam pero tamaan sira. Maupay la sa yaka pero waray sa kiwa. Kulira, asya gud iton ira mga batasan sanglit ay napagtaka kay waray ka malalauman. Ayaw basta nga pagtapod kay ikaw pa maaluan. Kahuman nimo buligi diri ka na kinahanglan. Yana nagmaan na ak. Di na gud ak titapod sanglit mabuhi na ak. Mga tawo gintapuran ko, gintapla la ak. Waray maupay nga nahimo, mga puro palpak. Sanglit yana, wara na rason. Biktima ak san tapod la, di ak nanaayon. Mga buwaon, kulira, puro papriyo la sira. An akon tudlo sabot nga saludo sa ira. Puros na la paghirot, pero aada la gihapon. Nasalikdan na an bulan, bituon para sa akon. Kahimyangan, kamurayaw, kakaputan pa ba naton? Kun sugad sana, nauubos na akon paglaom. Sira iton rason san mga saad, wara klaro. Kadako siton tawa, samantala pamiktimado. Tawo gad man la kita, sanglit kakuri magpakatawo. Dagko nga kinatawo, nawawadan na hin respeto. Diri man ak liwat korek, pero nagpapasabot. Buot ko la ipasabot, waray tanom nga pagdumot, makuri an paglimot, tapod nga iginpagtapod, basura nga ginlabog, malutaw iton sa salog, likay ngan paghirot, amo la iton bulong, kinabuhi kadali la kun pasipara magpalubong, biktimado ak liwat kay natural na la iton, santo pa karuyag sidngon na siya la akon rason. Hinay-hinay la pagtapod, ayaw basta paanod, ayaw magpapalinlag san kasulod san salog. Aram ak usa la kit nakikisalod, aram ak nga biktima la kit liwat sini nga sistema. Kun diin mida kita, didto gud kit mapila, kay waray man gud kit pagpipilian, kay asya na an kalakaran sini nga sistema. Kapot gud la kit nira, kairot ta la, di ba? Mga gindudumdom, kakarawton, pero di ini matapod. Kay an iba dida halata mo na iban kiwa, halata mo gud nga nag-inarte la. Madabo-dabo, bagabagan sada, maupay la pag siya may tuyo pag ikaw na't manginahanglan. Ha? Ay, dedma ka. Waray sarig mga pundasyon kay puro la nganga. Kulang ha kiwa, diri man tanan, pero